Hello, JMC biswasi manu khan ke advance Christmas greetings family members khan sob ke janai di ase. Aro aji toh 1 tarik ase. Apna sob ke bi Isor la morom salam ami la side pra janai di ase. Aji moi khata pra ekta kotha kobole moi bishi khushi hua aro Isor aha laga advance ami khan sob rukha laga date 1 December 1 tarik toh ami khan sob jaga te advance Christmas koi kena mane. Tate moi kisa ekta kobole mon ja toh ki ase koile mane, Jesus did not come to born, but Jesus came to die. Jisu Krista toh tai janam hobole karne aha nohoi. Hoile bi Jisu Krista ami khan opor te aha toh muribole karne ahishe. Moi etu koi di ase. Etu ki karne koi ase koile mane, Jesus did not come to born, but Jesus came to die. Tai muribole karne ahishe. Eneka Christmas time ekta te moi kile apna khan ke koi ase koile mane, Jisu janam kura time ekta te three wise men, tinta wise men, raja bi koi, aro ekdom gyan buddhi thaka, dimag thaka wise men bi koi. Eastern side pra tai khan tinjun Jisu janam kurishe koa huni kena ahishe koishe. Eneka ahi kena tai khan aha laga kisa aru kam activities ke sai ja time te tai khan tinta tofa, gift loi kena ahishe koishe. Hinghao tinta gift loi kena ahishe. Ekta tu ki ase koile mane sona, gold, etu loi kena ahishe koishe. Aru ekta manu pra ana tu ekta tel he kobo Nagamese te, ekta tel etu loi kena ahishe koishe. Aru etu tel tu tai pastor khan, priest khan, ajikali tu reverend missionary pastor khan enai kobo. Etu time te tu priest khan, etu khan pra he cholai. Pastor khan, reverend khan pra he cholai etu oil tu, etu tel tu. Aro tai khan pra manu laga matha ke bi halibo, aro tai khan bi etu worship laga jaga te jabole, holy, then holiest, then sapa jaga te jabole karne etu oil tu use kuri koi. Etu ekta, etu oil, etu tel tu priest khan pra he cholai. Etu ekta loi kena ahishe koishe. Aro ekta tel loi kena ahishe, aro bi tinta wala tel. Etu oil tu Jihudi khan laga niyam te, Jews khan laga custom te, tai khan etu manu murishe koile, mura piche te matha pra loi kena khao sob te etu tel hali de. Tel hali kena etu kapra pra bandi kena tai khan etu buried kuri tapai de. Etu koi. Mura time te chola use kura etu oil. Etu tinta ani kena Bethlehem te etu Jisu Krista janam kura laga jaga te ahi kena tai khan bow down kurishe, worship kurishe. Eneka kuri kena tai khan etu tinta anishe. Etu tinta ana laga gift tu ki ase koile mane, sona ana meaning tu, sona tu raja khan he lagai. Sona laga tupi, sona laga chair te tu raja, mahan raja, tai khan he bohe. Aro raja khan pra he etu sona tu cholai. Etu karne example tu ki ase koile mane, etu bacha tu, etu Jisu Krista tu ek din raja opor te sobse mahan raja hobo koi kena ekdam symbolize, symbol ekta pra tai etu anishe. Ekta reverend, missionary, pastor, priest khan pra he tora etu oil kile anishe koile mane, ek din etu tu pastor nisna, priest, the chief priest na nyangba, ekdam dangor priest ekta, pastor, missionary koile bi sobse dangor wala ekta eneka hobo koi kena tai etu symbol, symbolize karne tai etu anishe. Aru mura time te use kura tel tu kile dise? Tai laga janam kura time te koile mane, ek din etu dunia karne etu bacha tu moribo koi kena, etu dunia laga pap karne, dunia sob manu karne, etu Jisu Krista etu bacha tu ek din tu tai nija time pongcha pra moribo, eneka laga nohoi de, tai laga mora tu. Sob dunia manu khan karne tai laga life tu moribo koi kena janam kura time te etu tel tu dise koise. Etu tinta tai janam kura time te eastern side pra three wise men ahi kena tai ke dia laga tofa, gift laga opor te moi koi dia ase. Etu karne Jesus did not come to born, but Jesus came to die. Koa meaning to moi etu karne koi dia ase. Apuni khan sob ke Isor pra he ashirwad dibi de koi kena etu janai dia ase. Narukhi kena etu Christmas karne ami khan sob tayar kuri kena etu bar la Christmas to ashirwad ekta karne lobo de koi kena etu advance Christmas laga message aji 1 tarik te family members khan ke khata pra etu kotha janai dia ase. Apuni khan sob ke Isor pra he ashirwad dibi. Amen.